Ich könnt do eigentlich den normalen Stein do eina tun. Bedrock. Pass auf, was hammer sonst noch? Tierisches. Etwas Tierisches. Und ich bräuchte wieder Wachs. Wie schaut denn aus? In der Wachskiste. Am besten schon. Respekt. Allerdings schaut's mit die Slabs schlecht aus. Slabs. Na, wart einmal, da sind wir. Keine Slabs, Scheißdreck. Sticks hammer. Die brauch ich gar nicht. Wir brauchen Holzslabs. Und zwar massenhaft. Nein, wart einmal. Kein Erddach. Ja, ich tät mal sagen, ich hau die acht Dinger voll, oder? Dann gelangt das jetzt einmal. Ja, so hammer lauter Sticks. Die brauch ich gar nicht. Moment, kein Platz mehr. Full House, sagt er. Stickies. Ich könnt eigentlich Steinsticks, gell? Könnt ich auch wieder brauchen. Bei Gelegenheit. Und blaue Farbe. Ja gut, das gelangt jetzt einmal. Meine Farbe, eine da. Und jetzt möcht ich mal schnell die Kisten ausräumen. Bevor die fort ist. Scheiße, kein Rezept. Diese miese Sau. Ja, somit krieg ich nie meine Mühle fertig, eh, wenn ich das Rezept nicht hab. Weil der möcht ja unbedingt ein rotes Bett haben. Das blaue taugt ihm nicht. So, jetzt brauch ich noch. Was wollt ich noch? Glas. Glas wollt ich noch. Was, das hab ich nimmer. Ja, das da mein ich. Reinforced Glass. Scheiße. Ja gut. Dann hilft nicht, oder? Dann muss ich craften. Eisensticks und Glas. Eisensticks. Weg das. Jetzt haben wir's durchgeprügelt. Aber ja, Glas haben wir noch. Irgendwo. Hey Mann, ich hab die verkehrt, gell? Schlechte. Pass auf, was hammer noch gesacht? Mein Teleporterraum. Den wollt ich e bissel schöner bauen. Wie bau ich den? Den Teleporterraum. Wobei, den bauen mer ganz simpel, oder? Sandcastle Wall. So, wie schaut's dann aus mit Sandstein? Hammer so was? Net, oder? Hammer, schaut schlecht aus. Ja, ja, ich dät mol sagen, nemme mer halt Stacked Stone Wall. Oder? Der langt schon. Ah, das hammer dabei. Ja, das is ja ganz gut. Stone Floor. Stone Boulder Wall. Ne, mein ich, brauch ich net, oder? Lass en do. Wart emol, Maschinen. Pass auf, en Schalter brauch ich. Den weg. Matted Needles. Die kann ich aa mol weg tun. Wo die Erdkisten? Ja, Leit, mir kummt's so vor, als tät ich die ganze Zeit do im Ding drin stehn. Im Lager. Pass auf. Slabs brauch ich noch. En ganzen Meter. Langt schon mol. Ja, do schau her. Mein Getreide is wieder gewachsen. Respekt, sag ich. Hey, sag mol, du miese Sau. Jetzt erschlag ihn. Du bleib mol do. Du Lümmel. Do schau her. Sehr gut. Mein Gott, die gschissene Mühle. Ich mag ja gar net hinschauen. Weil sie immer noch net fertig is. Jetzt müsst ich dem einen Teleporter setzen, damit ich schneller zur Mine reisen kann. Scheiße. Ich sag mol, provisorisch. Pass auf, do ins Eck. Langt schon, oder? Pass auf. Teleport to, sagt er. Das heißt, jetzt tun mer do einer. Ich glaub, dass das richtig war. Pass auf, ich probier's mol aus. Jawohl, sagt das. Pass auf, das Glas. Tun mer das weg do. Das do schaut e bissel edler aus. Weg das. Und dann könnt ich gleich mol meinen Raum machen, oder? Der heilige Raum des Teleporters. Und dafür nemme mer en Stone Floor her. Dafür is er do. Pass auf, do raus. Steinflur. Nein. Do brauch ich den do. Wie schaut's denn aus? Passt, oder? Und des muss noch weggert. Damit mei Mauer hinkommt. Aha, do komm ich ossi. Ja, des gfallt ma ja gar net. Bau mol zu do. Bissel tarnen. Hey, wart emol. Da waren doch irgendwo meine Extraktoren, oder? Wo waren denn die? Da waren's. Mit Obsidian. Ah, da gibt's noch mehrer. Obsidian is immer gern gesehen, gell? Und Eisen noch mehrer. Wenn ich grad mol finden tät. Pass auf, der Schalter. Der Herr Schalter. Den pflanzen ma da her, oder? Na, wart emol. Mei Handschuh. Pass auf. Verbinden. Verbinden. Passt schon, gell? Scheiße, da hab ich Holzwänd. Ja gut. Kann ma lassen. Okay, Leit, des is der Teleporterraum. Scheiße, die Decken. Die Decken gehört ja auch noch, also. War des a Fehler? Zum Glück war's nicht der Fehler meines Lebens. Ja, was tun ma da noch? Pass auf, das Gleiche. Wobei. Wobei. Da hamma Holz. Ja. Dann mache ma halt da Stein, oder? Hey, dann mache ma so. Jetzt kommt er wieder, der Typ mit der Mundharmonika. Oh, siehst, das passt schon. Der Teleporterraum. Und von der Beleuchtung her gelangt's, oder? Eigentlich. Wobei, wenn ma das da so machen. Passt, oder? Ja, dann tät ich mal sagen, wir graben nochmal hinten. Was hamma da gehabt? Neine. Ja gut, mache ma nochmal neine. Bedrock. Ja, Eisen gibt's weiter unten. Das is das Problem. Ja, wer spawnt denn da? Ja, bist du blöd, hä? Du blödes Vieh, außer da. Warte mal. Gleich mal Licht setzen. Werd da noch schöner, wenn da rinner jeder spawnen dät. Wo dät ma denn da hikommen? Was hammer da? Bedrock. Ja, mit Bedrock kann ma aa mol bauen gehn. Beziehungsweise zum Craften hernimmen. Ich glaub, aus Bedrock kann ma ganz schöne Sachen machen. Pass auf, zum Beispiel. Was hammer für Beispiel? Ja, das nix. Limestone. Das aa nix. Limestone. Aber Bedrock. Irgendwo brauchst du den aa. Siltstone. Limestone. Ja, und? Kein Bedrock. Adobe Bricks. Ja gut, vielleicht brauchst du den doch nicht so oft. Ja gut, ich hab mich getäuscht. Den braucht er doch nicht so oft.